todos, hoy los saludo desde nuestra hermosa capital, Tunja, y quiero hacer una cordial invitación para que este domingo 13 de julio, a partir de las 7 de la mañana, nos vinculemos aquí en la Plazoleta de las Nieves, donde se llevará a cabo la 8ª versión de la bendición motera en honor a la Virgen del Carmen. Pero este año tendrá una connotación social muy especial, y es que tendremos una donatón de víveres no perecederos para las familias más necesitadas, así como campañas de prevención en contra de la accidentalidad vial y la violencia de género. Los esperamos a todos, con sus motos, buena energía y ganas de compartir. Este año nos vinculamos como patrocinadores en este magnífico evento. Los esperamos a todos.